President William Ruto nĩwathingĩlĩla kana silikalĩ ĩyũngamya mũvango mũtĩa wa nzanzo kwa indo, aiweta wĩna kĩeleelo kĩseo kya kũĩkĩĩthya nĩwaola maũwau indonĩ, kũseũvya soko ya indo nthĩ sya nza, katĩ wa maũseo angĩ kauta. Aineenea kana aineena ĩtina wa kũtongoesya soko nene ya mwaka ũũ ya ũthoosya wa mbũi ya Kimale kũya Baringo, Ruto nĩwalũlũmĩĩlya kana atongoi ma ũlei matongoiwe nĩ Kalonzo Musyoka maendee kwelũlũkya ene nthĩ na maũvoo ma ũvũngũ ĩũlũ wa vata wa nzanzo ĩĩ, na ĩla walũlũmĩĩlya ndawa yake ĩseũvĩw'e vaa Kenya na yĩna, kana ĩyĩna mũisyo ona ũmwe kwa indo. Benjamin Mwaka nũkũlivoti. Silikalĩ yĩweta ĩyũngamya mea na mũvango wayo wa nzanzo ya nthĩ nima kwa indo. Yĩweta mũvango ũũ wĩna kĩeleelo kya kũkitana na maũwau mai indonĩ ala maolete lato wa viasala wa indo kuma vaa Kenya sokonĩ wa nthĩ sya nza. President William Ruto yu nĩwamakany'a atongoi ma ũlei matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka maeke kwelũlũkya ene nthĩ na maũvoo ma ũvũngũ. We want also to export our meat products. We want to export our leather products, but the impediment is the level of disease prevalence, and that is why it is necessary for us to have a national campaign to make sure that we get rid of diseases so that we can expand our market and our products can access international markets. President Ruto eweta ũlei ũtwaĩĩsye ũteti wa ũseleke o ta ũndũ wĩthĩĩtwe ũitwaĩĩsya kũvinga mĩvango yonthe ya silikalĩ. Wale wanajaribu kuhujumu mpango yetu ni kwa sababu hawana mpango yao. They would be telling us about their plan. How do they intend to get rid or to do disease control? If it is not vaccination, what is their alternative plan? They should tell us. Anyanya ma President ndambũkanĩ ya ũthoosya wa mbũi kũya Kimalel nĩ kauntinĩ ya Baringo nĩmathingĩlĩla Kalonzo na anyanyae nthĩnĩ wa ũlei methĩĩtwe kampeninĩ nthũku ya ũlei wa kũvaka ndaka mĩvango yonthe ya silikalĩ kwĩsĩla ũnyaĩĩkya wa maũvoo ma kwelũlũkya. Unajua hii Kenya kuna watu walirogwa. Unajua nilikuwa naona jana Kalonzo na wengine wanaongea mambo ya chanjo. Kama binadamu anachanjiwa, anakuwa anapewa, anavaccinatiwa, ije, ikuje ikue ng'ombe na mbuzi. Kwani imeanza leo ama jana? Mimi nataka niulize Kalonzo kwanza, wewe uko na ng'ombe ngapi? Ama uko na mbuzi ngapi? Saa zingine tuache siasa ya upuzi. Tufanye siasa mahali siasa iko. Wewe huna mbuzi, huna ng'ombe, hujui fisi na mbuzi, hujui umbwa na mbuzi, lakini ukisikia jambo ambalo litasaidia mwananchi wa kawaida, wewe ndio uko mstari wa mbele kunyambanyamba maneno ambayo hayasaidii mwananchi. Tunauliza wananchi wote, msinunue mambo ya propaganda na mambo ya kupotosha wananchi. Mchanje mifugo wenu ili wapate afya nzuri na mifugo wenu wawapatie mapato zaidi ya ambayo mnapata sasa hivi. Yu silikalĩ ĩweta ndawa ya nzanzo ĩĩ ĩseũvĩw'e vaa mũsyĩ na vaina kĩeleelo o na kĩmwe kĩthũku kwa aithi ma indo ĩũlũ wa ĩseso yĩĩ. Kwa hivyo hii maneno ya imetoka kwa Bill Gates, sijui ingine, tutadunga ng'ombe zetu ziwache kunyamba. Rais, nataka kuwaambia hiyo yote ni porojo. And we are using vaccines we have used for 40 years. Vaccines that are produced in Kenya by KEVEVABI and other Kenyan companies, using Kenyan technology, using Kenyan knowledge, using Kenyan scientists, so that we can create a bigger market for export of our products. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka.